matang adu sana na mamang thakta mahaki thoram da aitpa pirakhibi senglai kolgi thawgoloi thaji du matang asida sizinaduna laman singlage khali wakhallasi khandro mamit aduna ipu adu yengna makha tana hairakdani hapni na hap labadi oigi lamdang oibi amagi samu haksang polang hapana phagani ye madusu sagai ondribi nuja oigadabani senglau sakning thibasu khanbatai ipu aduna adudi karamami sak oigani nahang ni hekta hayu madubu fanabadi napu khoini yanaba sindi matang adu sari ngai hayaurage hayuna maipak yadu thuna hairakami asom khullasidagi senglai kola sida thawgalai oine yauba senglau sak henbi nuja koloi minglena thaje koba ama laibani maki yaibi adu hekte lauduna haplasi ipuna fare adumak taurasi wafam asi isu anida tamduna khangallagi mapu aduna makhoi masil manau anida tamduna khangali wafam adu khannari makhoina su hoi haiduna yanari pawasi thajigi mayumda paw thaduna tahali thongjaurela du sabada numit thabal lepnari numit khara niyamadi senglai kolda pukhatuna thajabul lengdina thambi sojai tharaba kanung aduda madom taraklai numit suppa kaptuna dalaisai nongdam banang na aigi laibak asida tambiram liba nongdam khola sibu karino asukan ba misaya sibu tur sonmi nuja aingonda piba haunabro khangba ngamdra ihakti thongjaurel paring oiba thongkhong mabu iratpada posang saijingi mahut oigadaba saruk idom ithanna thawaya sibu thaja khagi tanjadu da thongadu bo hangtok maipak piadu sangi sagluk ama puduna sanglan aduga laimai adu da thammi sak asida lairi thaja mamit aduna nupi adu de yeng aduga hairiklan pumnamak ase phatabi wakhal pikpin nangi thawinsin soidana oiramgani miyoiba ama oiraga aduk minungsi laitaba sakliba thamoy asigi maisaki mahai nangsu nongmadi soidana phanglakhigani maipak pina ha aina hai khidro tingkhang tumbau khudingmang ikhut asina sena paiduna satkani mangangani haujikti kari oire maipak pi aidi fanabu nungairi natawaru amuksu yengba ngamdi adubu aigi thabakta apanba pi khibagi mahaini nasana naral adumak yajaro Thajigi mathamoy adu da lairi badudi pendraba kayamani adubu simbal thongna wangma lalubada madugi kanaba karishu lairoi kholao du tabi na ba lairoi khandana marai bekini khan kapsa aduna adumak laisai asumna numit kharani haujin khaba matung thongjaurel mahakku irat panumi hauram thauda do pangthok naba thadok sang adudagi thajabu yoli kongoi thangdana miya mang adu da puthoraklan Tara laikai gi auba kana yauraga mathamoy songna nungaisati thajigi mama du miya marak aduda tilhanba yauramdi mayumda masa kainabagi mairi khona chaknu kapnu leiri miya madu khara makhai amadi kapna launaba yauri thajadubu poduna singlo nadubu lanthoraklani yangbi isel asau adugi mataida mahako famthali iraya adudagi ising soktuna thajigi masa aduda haithai Thaja masado asiba amagum tuminna famduna laikai mamit aduna makhoina tawriba singadu kari su udri asumna kona thangda anga mathau singaduna thajigi haksang adu torbana adu da luna hutlaba thongjaw du gi makhong adu da thadakri mikop adu da thajigi thawai du thari matawadu ubada maipak pi thamoy adu de pung pen chai thamoy nungda momon noksari numit asidagi haungna thong adu buningthina saba hauri adu wafam mamana ningamna sikreba thajigi thawai aduna ahing khudingda thongkhong adu da tatna teng thari masi pumnamak asimi khara amadi khangba yaunari makhoigi likhundagi pawa simai pak bisu khangli mago manasu adumna taw matiklo mai pak pi aigi itik igun khangla basu sai kayam koina mafam adu da teng thagi yengedana nongmagi ahing aman numidang Thajigi thawai da thongkhong adu da koirei laiduna pai aduga masil da su sol mafam masida kana su sanglak phayaro sanglak pa khudingmak aina mathwai loina mak lahugada bani kana su sanglak pa yaro amuk su koi pai pai ramado sak leptun tuminna famdun amuk su teng thajai lairabe imana yumdong adu da karam nabu lairam gada ba masa aibo kaina bagi mai sang angaubi haibada soidana oiram gani He taibang mioi ba na khoi se onthok na suminung silai ti da ko sakli ba thamoi mai sak singa sigi mahai na khoi gi na thak ta ta oyu ko hausik ti thawai asita mangairi ayak ti onthok na laibak thi khre da ko Ashom dramai pak ya do ahing adu da singi napom ani ambadu lan thok thongkhong adu tamna lai
Makuta sapu amasu pairaklam. Manakong aduda teng thari ba konjela du butai. Teng thau pina teng thako. Maduna nangi nagulni maduda thoksagi haidana nasana lang bu thakpa natro. Thawai aduna sumai pakpina laklibada uri. Madubu yengna hairaklam. Makha taba kari warak sa sing thagadaba walibagi. Asi phauba na thamoy aduna pinribaro. May pakpina. Nangi teng thaba aduna taibang ngasida kayamang yamna kayhalagi haibasi. Nahak na sana kari su khangjade. Masibu khangnabani. Ahyak na mafam masi tana laklibasi. Thajigi thawai aduna. Kutkan pangbalibag asida. Ay kumat kusondi kaya na lona kapsani. Masipum namak nakhoy na amata khangbidi. Nakhoy bu taibang mi oiraga karigi minungsi khangdabano. Satpo mafam masida kanasu laklagan. May pakpina. Hoy selagani punsigi oina selagadabani. Nangi lairiba yaibi asibu safu asigi manungda hapuduna ihak setkragadabani. Thawai aduna. Kari yaibi safu. May pakpina. Nang na aduk yamna khangning labani na namit aduk pena yengsero. Asi hairaga may pakpi thauram aduk pang bahauri. Makut aduda lang ahing ba amasu yauri. Sharuna saba life fidibi amasu yauri. Masil aduda lairon sonduna life fidibi aduda lang ahing baduna koyit yasil. Mahang na adum na taurak paduda thajigi thawai adu laita na laibang amlaktri. Asum safu adu tamna sangsin hibagum taw. May pakpi na. Ku. Thawai mirel naku singlabani. Taibang na nang naiyatok na aki akang pinabani haibasi nangi thawda nati. Nang na adum na lairaga taibang da akay ba haibado oiri. Ngasi haiba koraw numitsidagi. Nangi minglen adu fawa punna sapu manung asida haptuna lairol nung dabu sanduna tamkragi. Asum na tapna thajigi thawai mirel adu sapu manung adu da sangsinkri. Sapu adugi makhada laron taret adugi matakta laron taret haduna. Payana siyana layna kisinduna. Sapu adubu pu singlon adubu lantok awang pang na layriba. Mafam jaga madalaklaga. Mafam saba ama yenglaga lairol adubu luna tawduna. Sapu adu layron chachinkri. Asum na thajigi wari singgul adu mafam adu da satukri. Masigi matung sahi sa kayagi matung nong makhangawduna akan mayuar harakhiram. Thawdok asida isiel oina sieliba mafam adugi lairol nung adu da ningkhairakduna. Fana luna kuthaki. Kuthariba jaga sisu fana sauki. Asum na mafam asida maikay kayadagi isiel naibi kayan itiladuna. Asawa pat ama haibadu oiraki. Masigi matung da sahi sa kayagi mamangda. Lairol sankiba mafam adumaktada. Tausing hainaw kongimbi oina horakhiram. Hainaw pambi adugi marumda wari singbol lamasu satukli. Hau kraba thawdoki ningamdraba thawdok wari kaya singado. Ningsingna laipung aduda famna thajigi thawai du teng thari. Hau gizikti mafam asi punna kaknaunari. Thawdok aduna maram oi loina onari. Haksang polang aduna laikriba mafam aduna kadaidabu oiramgadaba. Asi khandra mamit aduna koilay layni yengzay. Adubu karisu khangma ngamjadri. Asum na ahing adu haukri. Matam kharagi matungni. Matamgi konglay gi matung inna. Kwaklay pibuk nungda naupuri. Madubu seksi na senazay. Koiren ngamba na sunningam daba pom na magthadok na hausikti maagtani khalaga petok pahayib da oiragi khali. Masya adubu soida ngamdana bahayid na mayum da lengdana layduna. Mayum gi kupno madubu tawri. Matam masi na koy nupi oibigidi. Yamna seksi ningay matam. Tausing hay magta sindam labasu. Saba yadaba khairi. Tahoy daba asi masulay. Arum arak poduna awang bakaba yadido. Tara magta sarabasu thawai magi sakhasu tamduna sabatay. Imana wari oina lebiram kibu wafam mamusulay do. Adungay imana ayhaku pibong nga naupuri bakanda. Pantaw oiba mong yamana. Loibi singda kabada mahupu watang zilindo. Mahat hina hatida. Matamadu magtada imagi samu haksangwigi. Atat akam laytana samu ibut toki haido. Matawadudagi. Wafamashi masukangkido. Masana oiri mahak na naupuri ba matamda. Mahaki masabi oiri mahak na su. Tahoy ba kaido. Matamashida kanagumbi nupi yamaga laymi na basu yadido. Tawai panba ziba amatasu makut na makong na hat payadi. Aduga amana. Naupuri bi mahaki taloibu makong na makut na say talo na fuwa yadido. Asigum wafam khara asibu haido na taloy aduda kangali. Kwak layina. Pari oina taibang da fauduna matik mga layba oisano. Palem pantaw anibu tamoy da siya na tago na jaba pari oisano. Igi sutanga sibo mahut marin chinba oira sano. Numit kala nigi matungda. Koiren ngamba amadi kwak laygi mathada. Masani pa ama pamjari.
Masa pisak adu buyeng mama ampa ani ado ngam khai laitena harau seram koiren ngambana isa pari gi siang lau sak asidi ahen bani on thong na lam ngana ning thi sari pai ma pukning ne het khoidar thenglau ungoi nung suma thung le yam jeng laibak suma phari tungmai waro la sina kari bu nongdam liba koiren ngambana thangdriba khongthang amagi damak wakhal adu phaksilabadi yararo madu khuding maki poloi Hausikti imang aside isa pari asilai. Masidigi hena nungaiba kadaidigi laurugadabana. Asum na matam langona asum kansin kibana. Pari adu laymai da sansaduna setpangamlaki. Makong makut adu yauba haibidu oire. Shenabada wari. Asum dana hinnabagi lanfam da rashi tombi adu. Masanu pi aduga. Aduki matik wari. Mama sukaina kibadigi tafum amakhangdi. Kona thangda mayum maduda sangtap ama tap tharaga maduda wanglai akhaba yonduna mama masa anigi punsi ado hingnaba hotnari zai tara khara helap tauraba masanu pi tarang kombi aduna mama bu yengna hair ima nangna tauriba thabak asibu sumlibro numit khudingi numidang khudingi mafam masida masak masak khangdaba nupa kayama tilladuna Hidak ngauraduna wangang kamja hunari basi ima bu makata na yengning hibro Rashi tombido masagi wafam maduda mathamoidu nungai sedi bumnamak ase phatti haiba mahakang adubu hingna bagi lanfa masida masina tana nupi oibi mahaki thabak amata lairambi masagi thamoi adubu khangladuna kumlaklam hidak yonba sinpham se phatti haiba ima su khangi masina trabadi ima isagi pusi se karam ne hingadabano Masidagi fanglakpa tara senaduna sengza mahakuwan pibuk asit hanaribani hoi isana hairibadu summi imana masina taba tauba yaba thabak amashu thiri madubu hek phangbaga yumda hidak yonbagi thabak se tuklagadabani masida hoina khanji luragan so phamungda tumjaruro tarang khombido hagotuna phamung kaduda sangduna tumkhri mama Rashi tombidi sakum maduda thabak tautuna Sajau mama ampa ani sukaina khibagi Hangamdraba maisak adugi marakta maki ni haiduna amata ngairaba mayamba manglem adubusu sena khaina khibagi maisakna maki wakhalladu angauga pangkatnari numit khara niyamadi mayumda lengdana leiram masigi matungda mapal thokpa horei maisak adubu nisada tainaduna maki haksangna nongmugi nisada luplam takna nisada laisuba khaiba misak adu oirakhiram numit khudingi saningkhul tamna satuna Rashi tombigi hidak yonpamde hidak thai Asum na sum hau kiban masadu hau sikti Quran cintiba tauba nattaba wakhal kaya khalakpa haibidu oiri Rashi tombigi hidak yon phamadu da pham Rashi tombi na mangondagi sahi kharamadi hal Sajau Ishe Hidaka sanabaga kharaga piyudu Rashi tombi makut adu da paiduna puthoraktuna sajau na family badu da thambi Sajau gi matawadu ubada Rashi tombi mathamoy adu da nungaitaba haibidu phause Rashi tombi na Sajau nungaiti haiduna nahakna ni sabe pumnamak tainaduna lairabadi na sadu nongma natraga nongmadi asum sonjilakba hilagan nangbu hidak asi thakpa khara leblo nibungo Sajau ise hidak asi yaugdrabadi ai ahing kamaina tonggadabani masinani aigi punsibu nungai haliba imit asibu uisan tumhaliba masibu thadokba ihak ngamba Rashi tombina Asiba masa ngaktini aikhoi gi irakta koina sangna laimina haiduna tamlamdraduna tauribani nangna wakhaladu hena khanjinba heri isena hairiba sinangi phanabani nangna sadu han asumna tauramba nati laikai miyama mana masa masu warakpada nangi naming pandunu warak nari hairibaduni hauziti mingsat pombadu nahakna manghalli nangbu ubada tinbu sinari nangbu wakhaladu amukta taru kaidawbagi hidak asi thakpo leponi nangbo Sajauna Ise pom namak asina nau khangdaba nati fatte haibasu khangi thamoi gi maisaksing naitom tabagi awaba se khangba ngamdraduna nisha sida tainariba nisha siga sago nariba makai wakhal haksang asida awaba haibadu amata laiti ise punsiya sinong mata asumna oirakani haiba khaluda adubu khuba khunam gi punsi haibadu haujikte mayek lana khanglari asi hairage hidak adu amuk thangatuna thaksi Rashi tombidi wa adu makha tana hairudi jakum madomda adu maksankri sajau makha tana hidak adu thakuna lehauri sajau adu nishana laisuba haibudu henjilakla fataba wakhal kaya khanba horei aran mami yeng fawba yengba horaki nomgi nomi
Rasi Tombi Tangnabi Hidaka Sanabagi Putoraktuna, Makut Aduna Sajau Koina Family Mapadu the Tariba Fampamadu the Tam. Matang Tanjadu the Sajau Rasi Tombi Makut the Tap by Shili. Rasi Tombi Kangaudi Masadu Kang Prekang. Masila the Kangai Hayorakan. Rasi Tombina. Karino Tawiri Bashibo. Ashi Hayuno Makut Adu Satsatoi. Mamit Aduna Karap Sajaudi. Sajau Rasi Tombi Yeng Kumlaklan. Aidi Sanabani Haydna Sanning Manbagi Mayain. Tampamashida Tampatin Ikut Asin and Lamluri. Rasi Tombi Wam Kata, the Sakumadom, the Adumak Sankri. Sajau Mamana Singa Hidak Adu Tapahawi. Amuk Mamit Aduna Sakumadom, the Falafalap Yeng Badigepti. Rasi Tombi Mahak shows Sajau Namangon the Yeng Libamiting, would live a Matao to Kanga Badinati. Adu Punsigi Land Famda, Tengaba Singli Kandokun. Ashuna Numit, Humni Marini Housing Tree. Sajaulia Palaitana Rasi Tombi Hidak from the Laki. Masadu the Fataba Wakana language and Tawai Tawai the Kangra Nupigi Asing Matanjab Maidun. Nakalama Romdan Itai Popia to the Fataba Tawai Mirel Aniyaduna Kula to the Mishi Minat Walibani Haibasi, Mioi Karamari Kangari. Taudog Asi the Taram Yamado Watanaz Kanazi, Nupiaman Haidla. I think that Tatuna Tenkana Oiribagi Conjel. Tarak liba si panadi koiri. Ay koy tumin asumang laisin badi chumloy. Tawai mirilado ay gi imid asimang nasuuri. Ay di yam numi pairi. Tara kulak asida madubu sana ba miyoy kara aman laigani hay basi. Ay gi singnabani. Nipi aman namu hayriklan. Nahando numidang wayram maduda ay ni ini hayrinu koy gi mayum tam na saluye. Karino thongalado sang bada haksang da phawra kibe itildo. Mamang thakta amuk ta phaw khidriba mawong. Yung maduda mahang na layram liba piba mado. Kangdi, ay di mabu yam na singnay. Ahan bagi ni piya duna among hayrak lam. Ay su singnari ba ni? Mamang taktusun natro. Asigo matabak tawram bagi laykay miya mamang da. Konggoy na kiba do. Aduga mahaki masani pini hay na ama layram liba do sumangay. Iingo ni, mayum pali ba ni hay na tawri ba do. Fataba mahay kaya sis na duna tawri ba soy na oyam gani. Nong ninigi matung. Kona tangda Tawai Mirelado was Sanariba Misakado. Ahal Oirebi Hairinuni Haibasi Kanglaklam. Miyamado Amokshuwa Kaya Kanazari. Mama ida Hairin Tauriba Tabak Adu Makata na Taudan of Kangalasi Haidana Hainari. Laikai Masil Sapinipi Ani Homado Hairinui Mayum Tamnelai. Nipiam. Inia Nangdina Sado on Tona Sonas Ureda. Hidaka Amata Sadra Baro. Pida Taduna Makoy Pamali. Hairinuna. Kari Lairabagine. Nakoi Honaraga Yum Masida Lagli Basibo. Nipi Yamana. Ine, Wafamashi Hektamak Hairagi. Saubadi Yadeko. Inen lighting Sanabadagi Kulaikayasi. Masoitab Hybrid Oiri. Yenguni. Numidang the Tara Lairak Asida Mipon Kanama Sanabangam Nadri. Ahin Kuding Inen Sanariba. Tawai Mirela Sinteng Tariba Simadu Butaraga Angang Nawa Amata. Laitana Laibasung Amdri. Kaidogini Ininangbo. Aduk Ahal Oiraga. Namang ado nako na lambasu panglabada asigumba fataba tabak asibu tawdi basibo. Hairin go do matanda wakal tajirak lang. Makoy na hairibu wafum maduna asumba oiba na madugi matakta karisu haijabang amjadi. Wakala do munna kalaga makoy bu yeng na hairik lang. Nakoy na hairiba singa do lohi na magsum. Pare. Ini tabak ado loy silagi. Makata na su tawra roigi. Ini na soy kiba lan kiba singa sinakoy na amuk tang hakpiyo. Nipi yamani. Adumay na hayudana, pare, inigi anabado supaba oiro, ay koisyo amok siya lagi. Asi hayag laglaman nupi aniyo humado tokri. Hayrinu pamngado de hip wakal ado munna kalli. Ipal paringa ni matamdadi, poloy da asigumba awa siya na asi panglakani nuhong matakallo dito. Sholak laba matamasida, ay na tawzak hiba fataba tabakayado gi mahayado fangli. Punsiya si ay na tawzaba tabaki mahay na lepi haybasi asida kangli. Wakalado amok sumakata na kali. Ay na yakairuba sanaruba tawahay miril aniyado. Ay na losin mangamgani haybadi tasadri. Ipal paringay matamda oiram labadi. Ngamlam gadabadi. Tawayado bu amok losin ba haybasi tawda ba yadri. Isa nupi kwaklay bu yung masida kauduno wafa masita naragi. Matangi numitni. Numidangi pungado tiyengi. Rasi tombigi hidak yon famda taksado na layram basingado siloy na magmayum hanakri. Kanasu laytri. Rasi Tombi masanu pina famung da kakatuno ato magtumkri. Rasi Tombi na sakum da sairi mo iba singa doloy sili.
Sajau numit adu mati mathandala Mangola du deliaptuna Rashi tombi adu anirak ahum lakkau aduga Mangola du kakatuna mahaki hanagi hidak thakam ka aduda madu tamna senglang numit tudi Sajau hanani hidak ngauduna lai masado hairang turang thami Rashi tombi sakomdagi thoglakuna Sajau yengna hairaklan Sajau ngasidi karisu laitri thonga silon silagi nangsu ngasidi satlo Sajau garino daisi Nungtigi stigi hidak yun pharmacy lakan hidak thagliba ay saruk laitre haiba sibo Rashi tombina ngasi nangsu khara thenglai lakpa adugini ahanba lakpa singna loina mak sathok nakri ngasi de yumda hallo Sajauna madu yaroi daise aibu usitriba haibra aigi saruk pu mingonda pijai haisibo garino da Sajauna ngangliba wangang adu khara kalapta Rashi tombina fathajai Masanu pitum libadubu tak ragani amu kanjai Rashi tombi Sajau yengna takna hairaklang Rashi tombi na Sajau ngasigidi laitaba asengbani pungpha masisu thengli nayum hanbada khudong sakhiroi nangbu hallo Sajau aigi sanaba saruk pidib makai ai sungan hallo Rashi tombi do adu fasina hariba yawa adu faubu usitabagi mamunda angam tandun ngangliba wangang adu taabada sauni asaubu fataba ngamdri Masiladuna asabu pumbudu uthokuna seiraklan Rashi tombina Napana puna nangidamang pamhanba sakum nati Inaugumani khan adu phasina haiba yawashida thawai usitaba sabadi khaktawgunu nangna yengliba khaliba wakhalladu sumidi ngadu suloina makhang ngasi haiba numisidagi aire laire hidak yon phamasida lakanu ngasina aroiba oyu malang fenji humoibana kanna urai mabu fu humdok lagi matago Angaubi itaki irainya Sajau wakal de yaisin Taibang namu amana tawhaidaba sajati wang modelansin Singel mahaki ningtiba soijain haba lairangbu nahet lagi kan soihel lagi ni mapuk ningadu sak yumna kan Rashi tombigi kodang du sabukan paisin Nupi oibigi izat pun namja namtek nanaba khotnarak Lamlaki sadagi hena sati Ihing takpa minung silay taba jiba gom tongi wakal amata kantada Laying da panaroidaba taonga dubu Sajau masamang na tawsiloi Samu haksang paba nipa adugi akan bersapu adudagi nantok naba Rashi tombi du kanna khotnasai Rashi tombi nupigi anga masakti puthokna Sajau gi makudang aduda mayana yakun tana mahu sangna sikni khangba ngamdraduna saina aduna paira makhul adu thadok ayo saina khang Rashi tombi thawai di hinglabadi haiduna sakum adumda sangsin sakum digi haijrang adum makuna pai masabu ngakthokna naba khotnasai masilda Sajau bu yengna sonthangna na hairaklam Rashi tombina he mi phatasha sangsilakanu ikut asina pairiba khuchu asina nangbu soidana thinduna hatkani sangsilakanu Sajau yakun mami adum makut naman sina paisan hangau belamlaki kaigum makol thokna ngarang mami adu khani sakum tamna Rashi tombi ge manak tam sangsilaklan taida ba konjela silakta tongkun tanu lairo ba tarang kombi adu manglap naboi kaiboi khomlen mikap adu khangthok thoraklan Tangnana lairiba sakum maduda oiriba yanghaiba piwa madu tarang komimam aduna uru Rashi tomi manak tamna sangsil aliba Sajau adu makuna pairiba haijrang aduna tinnaba khotnasai adu makut masasingba Sajau ni irai laina laito haijrang adu khangauduna wangle namada makut magna Rashi tombigi thabang mapa chapchana thamoi fauna thumna thingjinkri Mallaba fijangi segairaba aho makulladuda yengna lairiba mitsnamak aduna unaidaba saktamadu uri Tarang komi masado tak tangnik sora do sening samang samnada makul ani sang na masimbala do bumenjinjay Sajau makul ado sato kong pamado handok matana taibang wakal tajar pago misil lamagom sento kinabalikul tiraklam Tarang komi angang ni mahak lairi haibasi tasinga Sajau wakal oy haurudi Sajau mamit adune hanne yengamdana mamang thong adom de sento kiram amam balak adudam mayum taba lambi faugrum mayum tamna sienka mayum tamna sekka Asomna thawai yaudraba samu haksang polangda kongyang wagum laimai takta isi na taduna masanu pi tarang komi na mamagi haksang buko kona toy ni kapsari tarang komi pum namak hangau uhauri angang napisak oiruba na mamagi damak songthokuna lepangam duda madubu mapuk ningda singnabagi maira sukhat mamagi laman singgining sari pandum bullongkri nakala moromna hairinuna mi thadna masanu pi kwang laibu lakna ba haiduna ka khuluri waklai su masani padu puduna mamagi mayum tamna lai
Kwaklayna. Ima, hidaka amata sadrabara, nasado aduk sona su ureda. Nati, kariwanu ima na tanagani haiduna aibu kauri basibo. Hausikti matam lay silakti, tabak adu thuna pangdaba yad. Maduna maram oirega hairinu laiman oiduna lay. Hairinu na. Ima na haigaduri bawa si mamang takta nangondasu, hana haikrabani, nang na yadabasu yaro. Kwaklayna. Ima na yakaiduna sanaram laba thawai mireladu. Loisinbagi tabak madugi wafam oirabadi, nasa ingonda haibiraglagana. Ay madu taubo sungam ngamjaro. Hairinu na. Adum na senba yaro hinangbo. Amok tadi wakalladu kallu kaidawbagi. Nama aibo nungsiba masit amata faudrabara nahakpo. Tabak asinang na taudana. Atay kananabu taubo ngamgadaba laite. Nama ay di solabani. Madubu taurubada nama ay giponsiya si karam oigani haiba ngamdi. Kwaklayna. Ima na hauduglaba thawayni ima na adumang losindiyo. Madugi wafamadu ay ngonda makata biraglagano. Aduguma tabak adu taurori haidana wasak sakraba ayni. Madu ayna tauba ngamlo. Masagi sikhang khangwa mataw aduda hairinu wa makhadu taruba ngamdi. Laiba kini khallaga tabak adu mahangna oina tauragi ningkri. Maduda thoglakpa afafata khuding maksu masana yazaragi khallu. Nakalama romduna sajawado. Ahing adugi thaudok adu mamit aduda asumak uduna layri. Thaudok adudagi mahaki wakhallado. Laitar gumtori. Nongini di mayum madudagi hendoktri. Lengna adumak layri. Wakhalladuda amuksu mon khali. Ayna taururiba tabak adu. Kanagumba amana khangaw uhawabu yawram gadrani. Yawram loida. Wafamasi ayna su kanagi mafamda kangthoklaroi. Tumina adumak laykragi. Amuksu khali. Nisha haiba posak asi ipamdagi thadoklagi. Masina miyoiba amagi punsida kayamuk yamna amangba ohelabagi haisi. Ayha khangai. Asiguma fataba tabak asi ay matungda khak tawkhlaroiki. Asumna sajaw wakhalladu inthan layri. Mau sagi punsigum afaba miyamagum tabak inkhang tawduna adumak laysari. Mahaki afaba maikayda honglakliba mawang matawadu uraga. Awba singna mahakun nungsina sonjay. Asumna hairinu ahing aduda. Mahang yakairuba thawai aniyabu losilagi khan. Tabak adu pangnaba haidana thawrang. Masadu su solabani adubu pangthoktaba yadaba oibana masadu solaba su sona thawrang. Latol aniyama semi sare phizet angawubana life fidibi aniyama su semi. Manakta safu ahingba lang ahingba aniyama su lay. Famang aduda fam wakhalladu ningthina tawi. Tawriba tabak ase aigi sahi matang asiga yenglurabadi mapasana di haiba ayha khangi. Fataba mahaibu fanglabasu iraiba kini khallagi. Masimadi aigi angamba thakta ngamnaba hotnaragi. Adungai matamni. Nungaraidu hingli. Nomgi numitni. Mapaldagi iyamong siyang kamatamadida. Lamyai kagi sabuk aduda irang lang posyak aman laymay thakta taaduna layangki. Madubu ubada nungaraidu mathamoy dengaksay. Lamyai ka sida tariba sibu karino. Irang lang kari oiriba. Mamit aduna mapalda amu yengi. Kanagong manalang silam liba tamlum liba ka oiriba satla. Anjaduda ithay pokpidagi miyay helabi nupiya makang nungaray mayum maduda laang. Nungaray na liyatuna layribada uraduna kaurak lami. Nungaray mamayado onthoraktuna sumang aduda laklibi nupiya dubi. Aduga hayrak lami. Isi laklibra wado makata na hayrak lami. Isi aydi pungak ngakre ngasigi thawdoksi. Yengoni lamya sida taram liba posak asibo. Isam samjabi nungaray do mapukning aduda kari sukhandana. Mamit aduna uriyabadu masil aduda khangaye khaigu. Wafam aduda laklibi nupiya adusu mamit aduna lamya aduda hek yengthokluri. Madubu ubada mapukning aduda kalakumi hawba amasu phawi. Mathamoido fajin na hayrak lami. Irang lang na laymay thak asida tariba posak asidi. Asam babu mandeda karibu oigadabano. Nungaray na. Mamang thaktasu amukta ukidi. Karino haibasu khangdi. Karam na mafamasidabu layram liba. Nipiya aduna. Masi asamba oiroi. Nang na posak asibu mafam sana thamjilu mangan ganu. Nipiya adu mahang na haigi khanduna laglibu wafam adudi haidi. Posak aduda mita aduna khoida aduna laikri. Adu mitai khoyai haiduna su hektamak mapal thuubari yadabanina. Mapungning aduda tumin na mathanda sonjay. Magul layba posak soidana oigani. Taibang mina mani ayoiba kaina hainabado masibu oiridrani. Amabu oire. Emin asina posak asibu ahanba urobada onthok na sumitaruri. Posak asi aina lona thupna mundaba yade. Asi khanduna nupiya aduna hayrak lami. Nungaray. Posak asi nahang na taram liba mafam masida tawduna layrolbu sanko.
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯨꯡꯒꯥꯔꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯇꯛꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯊꯩ ꯆꯐꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯔꯣꯜꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛ ꯁꯦꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ